والصالحين وإلى جميع مشايخنا ومعلمينا ومربي أرواحنا ولجميع آبائنا وأمهاتنا وجدينا وجداتنا ولأموات المسلمين والمسلمات وأحيائهم، لهم الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Pes. Sudah kah ikam? Sun leh lun paai sudah lah. Jari ikam semalam. Semalam masalah ما لا يغتفر في الضمن ولا يغتفر في القصد. Gitu lah. Ya kah? Ya kah, itulah intinya. Di Sahrul. Ya kah, itulah intinya. Nah, kau lagi menjelaskannya. Itulah intinya ya, aduh. Umat gini. Apa ini kayak orang kayak idola aja, oh, hebat lah. Alah, beguruan bawa di muka ngapa lah? Hai idola ya. Nah, kemudian, ففيه أن الضمني أخص من التابع، ولذا اغتفر هنا دون التابع. Dimni itu lebih spesifik ketimbang tabi' yang kita maksudnya. Oleh karena itu, diampunilah di sini, tapi dimni ini, tapi tabi' tidak diampuni. Ini فلم يغتفر. وهذه قوله في توابع آخره أي في الخامسة تعد فيما يضطرد كذا قاله كالغلط وهو أن يعينه لعله غاب أو مسائل رجح أنه لا يصح تعليقها. وهذه تعد فيما يضطرد، أي وفي توابع إلى آخره, di situlah. وهي itu هذه itu الخامسة, kaidah yang kelima. Itu فيما يضطرد, dibilang فيما pada kasus يضطرد. Artinya bisa dimasukkan masalah pada ini kaidah. Nah, كذا قال، فهو كالغلط أو هو بعينه, itu بعينه kah? Yalah. ولعله غاب عنه مسائل رجح أنه لا يصح تعليقها. Yalah. وبمسائل الاختيار للكافرة. Semalam masalah taklik, ngapa, nikah lah. Lawan ikhtiar nikah. Nah, seperti إن دخلت الدار فقد اخترت نكاحك أو فسخت نكاحك. Itu. Pada kaitu ungkapan semalam tu nah. Kulir maulangi. ومسائل من أسلم وتحته وأمة وأسلمن معه تعينت الحرة واندفعت الأمة. Pulang, orang nang di bawah, orang nang berislam, tapi di bawahnya tu ada hurrah nang merdeka, وأمة dan ada وأسلمن dan Kami berislam mimma ta'ayyanatil hurrah, daripada apa, apa? Ya ilah, ta'ayyanatil hurrah wandafa'at. Jadi berislam itu nang ta'yin hurrah aja, tapi tertolak seorang amah. Nah, wallahu alam itulah. Ada mulai pemulaan pang gitu lah. Di YouTube-nya aja mulai pemulaan tuh, buka di YouTube ada tuh. Al-Qa'idatul Khamisah, kaidah yang kelima, tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Kebijakan seorang imam atas rakyatnya itu manutun bil maslahah, dikaitkan terhadap sebuah kemaslahatan. Jadi apapun pekerjaan imam, tasarruful imamil a'zam, pekerjaan seorang imam nang besar, presiden atau raja, wa misluhu, seumpama imam nang a'zam itu, nuwabuhu, para naib-naibnya, pengganti-penggantinya, seperti ka qadin, seperti seorang qadi, wa ghairi ghairi qadi, naib qadi umpama atau menteri, ala ra'iyati al-muwalli, atas rakyat yang mereka itu dijadikan pemimpin atas itu rakyat, manutun ay muqtarinun jawazu bil masalah, bil maslahah. Apa, manutun ay muqtaranun, muqtaranu jawazi, disertakan kebolehan itu bil maslahat, dengan kemaslahatan. Nah, jadi si imam itu bertindak memang inya boleh sesuka mau dia, tetapi nang khusus untuk kemaslahatan. Dah. Ay tasarruful imam lira'iyah alaihim, tasarrufnya seorang imam, pekerjaan, kebijakan seorang imam atas rakyatnya, atas tu rakyat. Kama fi yakhirruna lil azqan al-Isra'i unita bil maslahati al-mar'iyah fatasur birtil mal yushtaritu fi dzalik. Unita itu digantungkan, dihubungkan untuk kemaslahatan kepemimpinannya. Nah, jadi kada apa inya menggunakan duit umpama lah nih, nih. Fatasarrufuhu, maka ia menggunakan baitul mal, menggunakan harta. Itu yushtaratu fih, disyaratkan lah. Itu tasarruf fihi, pada itu baitul mal, zalik, zalikal maslahatil mar'iyah tadi. Ya, jadi apa untuk kemaslahatan? Kada perlu beizin siapa-siapa. Kan baitul mal itu harta untuk, apa? Untuk rakyat. Paham? Untuk rakyat. Nang penting ada maslahat untuk rakyat, pembangunan jembatan, pembangunan sekolah, rumah sakit, lalu ia ambil kas negara itu. Nah, itu kada apa itu, boleh aja. Wa hadhihi nassa 'alaiha imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i idz qala qaulan ma lahu min dafi' manzilatul imam min mar'iyatin manzilatul waliyah min mauliyatihi. Inilah nasnya atas ini kaidah imam kita Muhammad Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris, ketika beliau berkata, berfatwa, qaulan, ada satu qaul, ma lahu min dafi' manzilatul, tidak ada nang menolaknya. Mana isinya kata lima qaul-qaulnya? Manzilatul imam min mar'iyatin, posisi seorang imam terhadap kepemimpinannya, ay alladzi yatawalla ri'ayatahu ay hifzih, atas ia memelihara tadi. Itu manzilatun ay kamanzilatil waliyah min maulihi, seperti seorang wali terhadap orang nang diwaliinya. Nah, kawitan terhadap anaknya. Nah, itu ay minal maula wa al yatim wal majnun. Seperti orang yatim, hartanya mahjur, maka si wali nang mengampunya. Majnun, orang nang gila, itu. Jadi tasarah buhannya. Nang penting untuk kemaslahatan si yatim lawan si majnun. Wa ibaratuhu minal yatim lakinal majnun mithluh. Bas. Wa asluha ruwiya min qauli Umar fi ma hakahul aslu fanzur ma dzakar. Qala Suyuti, wa aslu dzalika makhraj Sa'id bin Mansur bin Umar annahu qala, inni nazaltu nafsi fi malillahi manzilata waliyil yatim. Fa in ihtajtu akhadtu minhu, fa in aisartu raddadtuhu, wa in istaghnaitu ista'faftu. Itu dari asal kaidah inilah nang dihikayatkan tadi lah, bahwasanya ما أخرجه سعيد بن منصور عن عمر أنه قال, bahwa Umar berkata, "إني نزلت, aku itu menempatkan diriku ini pada harta Allah, ya Baitul Mal tadi. منزلة ولي اليتيم, seperti orang yang mengelola harta anak yatim. Kalau aku perlu, ku ambil. Kalau aku mudah beisian harta, ku bulikakan. Munnya aku terkaya, cukup haja ada duit, kada maambil nang itu, duitku pribadi." Nah, nyatakan banar ai. Nah, itu pang baaruhan ngini, munnya kawa duit saurang, duit saurang haja, kada usah bapintaan. فيلزم الإمام في التصرف على الأنام منهج، أي طريق الشرعي الوفي. Maka wajiblah bagi seorang imam atau semua imam naibnya dalam mentasarufkan atas seorang على الأنام, atas umat, itu منهج يلزم, wajib oleh satu jalan syariat nang sempurna. Jadi kada kawa sakandak saurang. فما حلله, apa nang syariat halalkan itu ma, فعله, ia kerjakan. وما حرمه تركه. Syariat yang melarang, ya sudah, tinggalkan. Nah, itu kaidahnya. Jadi kada kawalah mantang-mantang saurang memanage, mengatur satu harta rakyat, lalu sakahandak saurang, sakahandak saurang. Nukar jet pribadi, ah, kada kawa. Nukar tanah, kada kawa. Kalau itu tidak ada kemaslahatan umat, kalau untuk kemaslahatan kada apa-apa. Nah, sama halnya lah, orang nang mengelola pesantren, duit itu digunakan untuk apa? Kemaslahatan pesantren, kada apa-apa. Kada apa-apa. Ya, lalu فيحفظ أموال الغائبين ويفعل فيما فيه المصلحة. Lalu ia memelihara, menjagakan seorang imam tu harta orang nang gaib. Artinya orangnya kadada, tulak. Tulak. Hutang ada di kampung atau orang ni apa kaya itulah. Lalu inya minta jagaakan lawan seorang qadhi atau imam. Lalu ia ويفعل فيها, mengerjakan pada itu amwal, ما فيه من المصلحة, apa nang kemaslahatan. Ikam menjaga harta anak yatim kada bagaji, siapa hakun? Resikonya ganal. Nah, lalu diberikan biaya gasan manggaji anak yatim tadi, nang menjaga harta anak yatim tadi. Teteklah. ولكن قال المحققون من هذا الزمان, namun berkata ulama muhakkik pada ini zaman, apa, تبقيتها يؤدي إلى إتلاف المال, ya kah? Nah, إتلاف الظلمة. Pada seumpama ini zaman masa sekarang, nah, nang banyak korupsinya nih nah, تبقيتها, menjaga itu harta, يؤدي, beresiko membawa إلى إتلاف الظلمة, kepada merusakkan zalamah, kezaliman, لها, bagi itu harta, وتسليطهم, dan mentaslit itu, mengelola itu harta. Nah, فالأولى, nang aulanya عدم حفظها بل يتصدق بها إذا لم يرج لها طالب بوجه من الوجوه. Nang aulanya kada usah menjagaakan, tapi ia sedekahkan apabila tidak diharapkan dengan itu sedekah tadi oleh orang nang meminta, menuntut. Kadada, ya sudah, serahkan. فلا يجوز نصب لفاسق يعم في الصلاح بالخلائق. Kada boleh seorang imam itu mengurahkan, apa, menjadikan seorang nang fasik menjadi imam di dalam sembahyang, بالخلائق, pada manusia, digaji bayai. Nah, kan imam fasik menjadi imam apa hukumnya? Ah, fasik imam, Pak? Makruh. Nah, kalau makruh bagi jamaah itu maslahat lah. Ada kalau kada boleh si imam tadi mengambil harta negara Baitul Mal menggaji si imam nang fasik tadi. Fasik berataan, nang takurang fasiknya. Nang takurang fasik. Ini setiap jam sekian fasik. Nang ini seharian full fasik. Nang setiap beberapa jam tuh aja nang fasik. Nah, boleh. Ini nah, لأن إمامته مكروهة. Karena menjadikan imam seorang nang fasik itu hukumnya makruh, فلا يحمل الناس على ارتكاب المكروه. Jangan ia kerahkan, jangan ia bawa, ia ajak manusia itu supaya mengerjakan nang makruh. Kalau disuruh ikam nah imam nih, fasik ai sekian gajinya. Berarti inya mengajak imam, mengajak manusia tagawi makruh, dan itu bukan maslahat. Kada bolehnya mengeluarkan harta dari Baitul Mal untuk menggaji si imam tadi. Makanya kan tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahat. Naam, in khasyiya fitnatun minhu nafadat tauliyatuhu kama huwa zahir la karahata hina idzin. Namun kalau bisa jadi fitnah gini ai, sidin tuan guru, rumah di masjid, kenapa maka mangiau tuan guru nang lain? Nah, fitnah am ini, ayo barang kaya itu. Mematutakan. Nah, ini mematutakan. Hukum mematutakan tuh ada riayatal fitnah juga fitnah, ya mematutakan. Ma lam yakul insan manduhatan anhu tasahul alaih. Selama manusia itu, jamaah itu, lam yakun, tidaklah manduhah. Apa manduhah nih? Anhu tusahilu alaih, yang menganggap mudah, asa kada papa lah. Nah, asa kada papa haja lah. Asa kada papa. Tapi kalau nya manusia memperberat, ah, kada layak, kada layak, kada layak. Nah, kada boleh jua, walaupun jadi fitnah. Mama imamnya besong ayam tarus, besong ayam tarus. Ah, ini kaji imam kami nang katuju besong ayam ini kada setuju inya, diperberatnya. Nah, walaupun fitnah mangiau tuan guru nang lain jadi imam di masjid nang di higa rumah nang besong ayam tadi, gas. Nah, jangan bunduran. Wa min dzalika azluhu lil mutawalli wazifatin bighairi sababin la yajuz. Wa min dzalik, termasuk daripada ini kaidah nang mana tasarruful imam manutun bil maslahat, azluhu li mutawalliyin wazifatin bighairi sababin la yajuz. Apa sama azal semalam? Yang anak keempat dilanggar. Apa, Mat? Azal, in'izal. Hah, Mat? Dilanggar sama sudah kah? Malam Kamis? Apa azal mana ya? Hah? Menghentikan, memecat. Memecat. Jadi, memecatnya li mutawalli lah. Ai la yajuzul azl, kada boleh memecat itu. Bagi seorang imam, bagi seorang mutawalli wazifatin, bagi orang yang ada menangani kasus, dipecat bighairi sababin, tanpa ada sebab, la yajuz, kada boleh. Karena apa? Karena itu menimbulkan fitnah. Nah, dan itu kadada maslahat. Di dalam i'anah keempat, bahwa apabila si imam memecat imam, memecat qadhi nang baik-baik tanpa sebab, itu kadada faidahnya semalam. Nah, itu abas jar ya kala. Abas, mana abas ini? Mana abas? Sia-sia jar. Masa presiden gawian memecat urang nang kada bersalah? Nah, sia-sia. Presiden datang ke kampung, meherisian kuku anak murid, umum ha, receh banar gawian kaya itu ya kala. Detek. Nah, itu kadada maslahatnya. Ya, makanya tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahat. Wa hadhihi surah, dan bermula ini surah, uddat, uddat, dibentuklah ini surah, dianggap ha anta wahidah, inilah sabuting, minallati intawat alaihal qaidah, dari apa tersusun atas ini surah Al-Qaidah. Fiha, pada ini kaidah, suwarun katsirah minha annahu matlabun. Banyak kaidah-kaidahnya lah. Matlabun, law zawwaja balighatan bi ghairi kuf'in bi ridhaha lam yasihha li ilhaq lil muslimin. Wa hakadha i'tamada syaikhan wa khalafahu aktsar ulama'ul Yaman, qala Qadhi Abul Fath Al-Mujjidi, wa hadha alladhi afta bihi sahibul Ubbab wa jazama bihi fil Ubbab wa hakama bihi fi awakhir umrihi war riddad. Qal, afataitu bihi miraran liquwwati dalilih. Wa Tambadawiyu qal, walladhi yanbaghil fatwa bih wasal Imam Amr Ad-Dawali Asy-Syahir Al-Maghribi wa aqarrahu Syaikhun Ibnu Ziyad fi Darasi wa bidzalika anin nas. Seandainya menikahkan seorang imam Prabowo, aur sidin maurus ngapa nih, makan gratis ya kala, kada kawa sidin menikahkan kita ini. Nah, lalu perwakilan sidin. Siapa? Qadi gitu. Kan wa mislul imam tadi kan, qadi, menteri, KUA. Menikahkan perempuan nang sudah baligh bighairi kuf'in, kada mukafaah. Kada mukafaah dari segi nasab, dari segi nasab. Nah, nang saikung pamnya, pam apa tadi? Ah, munsyid, mau nang saikung pamnya pembakal. Nang pam jar, pembakal. Nah, maksudnya nang saikung Al-Hasani, oh, juriat Nabi nih. Nang saikung kada juriat Nabi, kada mukafaah nih. Nah, atau biniannya hafal Quran, lakiannya hafal dumduman. Oh iya, di gardu tarus bedum aja. Nah, kada mukafaah jua nih. Nah, dinikahkan oleh qadi, kada, walaupun dengan ridha si seorang perempuan tadi, lam yasihha, kada sah. Li'annal haqqa lil muslimin, karena hak itu kebanyakannya bagi orang muslimin. Karena syarat itu mukafaah lah. Walaupun dengan ridhonya, dengan ridho seorang perempuan tadi, kayak aku jar bebiniannya, ridho haja jar lawan kaka dumduman itu. Oh, maksudnya bedum tarus, kaka dumduman. Biar aja enda nih hafal Quran, biar aja abangnya hafal dumduman, biar aja enda reda aja jarnya, bungas lakiannya, kakaya Rasid kira-kira. Mana apa, duit banyak, ridho ai. Nah, padahal masalah mukafaah ngini, perhatikan, itu hak seorang perempuan. Apabila nikah bighairi kuf'in, tapi inya nang handak minta nikahakan, itu sah. Kenapa di sini kasusnya kada sah? Karena nang menikahkan ini qadi. Qadi. Sementara qadi kaidahnya manutun bil maslahat. Nah, sementara di situ kalau menikahkan tanpa mukafaah, itu kada maslahat, li'annal haqq lil muslimin. Muslimin yang lain kayak apa? Nah, ada maslahatnya di situ. Kawitannya nikahakan dulu, baik. Dan yang nikahakan, abahnya jua nang apa? Biniannya jua nang handak, bah, nikahakan ulun lawan si anu, lawan abang dumduman tadi. Napa hukumnya bedum? Makruh. Kaya. Amun begantungan, haram. Beduit, maginnya ai. Ini bedum begantungan nang botol Fanta itu digantung di sini. Ah, hakun talinga melarak kira kita ikam tu bakas bedum sok bari. Haram hukumnya mun begantungan tu. Ini menyiksa diri rasanya. Amun kada baanuan, badamian haja makruh. Ya Allah. Nah, aku gin harat bedum nih kan, berimi harat. Menyarang dulu berimi ini lagi zaman jahiliyah. Menyarang pas sebelah RT, wah, tahan sampai jam 11, jam 12 bulik. Lagi sanawiyah dulu. Udah pesantren, kurang kada bawa lagi. Apa betapih lu baju kiapa ya, Pak? Kaya. Teruslah. Nah, jadi khilafiyah-khilafiyah di situ tetap padahal kada boleh. Wa dalilu hadis Fatimah binti Qais, wa bihi qata'a Syekh Abu Muhammad li'annahu la yarji'ul muslimin fihi 'ar. Karena di situ la yarji'u 'alal muslimin, kada kembali seorang muslimin fihi 'arun, pada nikah ti 'arun oleh kemaluan. Wa bihi jazama Ad-Dubaili, supan kan aib tuh. Wal Ubadi wa Syekh Abu Hamid wa Sahibut Targhib wa sahul Imam, tapi wa sahul Imam As-Suraij qala fil Basit annahu madhab wal qiyas. Boleh aja kiasnya kan? Kiasnya nang penting biniannya ridho. Masa aja. Nah, menurut sidin tadi. Ya Allah. Ya, nah. Biridhaha wa ridhal baqin ghaira kub'in fa innahu yasihhu li al-kafah haqquha, karena masa mukafah tu hak seorang perempuan, wa haqqul awliya, falaha lil awliya isqatu hadzal haqq, faham. Nah, sementara wali di sini gugur haknya bila seorang biniannya itu ridho. Bis. Tapi itu menurut Ahmad Suraij tadi. Lagi, wa kalamul Harawi fil Isyraf yaqtadi annahu al-madhhab, wa Ibnu Daqiq al-Aid annahu alladhi aftaitu bihi li dha'fi dalili ma rawah. La yaqulu si'arun bi tazwiji hurratin ala 'abdin bi khilafil awliya, waqtarahu Az-Zarkashi. Nah, adapun kalamnya Al-Harawi dalam Al-Isyraf itu menuntut fatwa nang tadi. Nah, yaqtadi itu menuntut annahu al-madhhab. Itulah pendapat nang kuat dalam beberapa riwayat daripada ashab, lalu dipilih oleh musannif nang paling kuat daripada riwayat itu al-madhhab lah. Wa Ibnu Daqiq al-Aid annahu alladhi aftaitu, bahwa aku fatwakan bihi li dha'fi dalili ma rawah. Bihi bisihah. Kenapa? Karena lemah dalil apa nang diriwayatkannya tadi, nang mana kada sah tadi lah. Wala yalhaqu umumun nas, dan itu kada terhubung ke umum manusia itu oleh keaiban sebab bi, ai bisababi tazwiji hurratin, menikahkan orang nang budak merdeka ala abdin atas budak. Kan? Ada menyupanakan manusia jua nitu. Lah. Nah, bi khilafil auliya. Apa nih? Fa innahu yalhaqumul ar fi dzalika bi annahu radu bi isqatil kafah fala i'tirad alaihim wahtajja fil ummi bi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam zawaja banatahu min ghairi wala ahada bi kafaatihi. Hah? Ya lah. Rasulullah tuh ada menikahkan anak-anak sidin, anak-anak sidin min ghairihi, daripada selain nasab Nabi. Iyalah. Abu Bakar, apa? Siapa tuh? Utsman minantu sidin, Umar minantu sidin, ya kan? Adalah mereka-mereka itu juriat Nabi. Ada dah kala? Nah. Nah ya, itu masalah khilafiah aja lah. Intinya, tapi qala al-Azruqi wa sahu jama'atun wa bihi aqul khassa idza kana muhtajatan wa qad la yarghabu fiha al-akiffa. Nah, menurut Imam Al-Azruqi tadi, dan beliau mensahkan nikah nang bighairil mukafaah beserta ridha seorang perempuan, dengan itulah aku berpendapat, istri sebagai berpendapat jamaah. Khassatan, apalagi idza kanat muhtajatun, perempuan, apabila para muhtajatan lah, perempuannya itu berhajat, handak banar. Nah, wa qad la yarghab fiha al-akiffa, dan terkadang kada berhajat fiha itu perempuan al-akiffa, orang nang samukafaah. Terkadang inya nang samukafaah, sama-sama pamnya nih, pembakal, ya, ya lah. Anak pembakal, pembakal, tapi kada dicintanya betul. La yarghab, kada dicintanya be ya. Ah, ngomong ya. Ada hasratnya kah? Tak kawa jua. Ah, biar parak rumah, ya kalau kada dicintanya kada kawa jua. Maka jauh jua. Tapi aku jua tulak ke mana-mana aja, banyak ai bebinian. Bungas-bungas, tapi kada dicintanya kada kawa jua. Mang parak rumah jadinya. Nah, ya kan? Itu kena tetanggaku idolaku teh. Nah, itu. Ya kah? Hah? Ya bener ya, siapa jawab itu? Ya kada. Ada nakoni urangnya apa? Ayolah, terus dah, terus dah. Qala al-Bulqaini. Nah, mana tadi? Nah, jadi boleh aja tuh nah nikah tuh walau kada mukafaah, nang penting bininya ridho, bininya ridho. Kadang banyak aja samukafaah, sama-sama pamnya umpama Al-Hasani, Al-Hasani jua. Tapi kada dicintanya kaya apa ikam? Nang kawa jua dua. Makanya aja kalau sudah cinta juga, kenapa itu dilihatnya baik, ya kala? Qala al-Adra'i fi tawassut yajuz. Nah, boleh jua yajuz. Wa qala Bulqaini al-madhhab sihhatu tazwij idza lam yakun hunaka waliyyun khas wala adil wala ghaibun wala muhrim wala wajh lil wajhil akhar wal madhhab al-mukhalif li madhhabi aktsar ulama fi suwarin intaha. Berkata Imam Bulqaini, al-madhhab, pendapat nang paling kuat dari beberapa turuk ashab, sihhatu tazwij, sah menikahkan, tazwij itu menikahkan, idza lam yakun hunaka waliyun khasun, kadada wali nang khas, Wala adilun, atau wali khasnya ada jua tapi kada adal. Adal tu kada membangkang namanya. Wala ghaibun, kada gaib, wala muhrimun, kada, bukan mahramnya. Nah, boleh qadhi tadi menikahkan. Nah, walaupun kada mukafaah, nang penting biniannya ridho. Wala wajhun lil wajhil akhar, dan kadada wajah nang bagi kuat nang lain, huwal madzhab mukhalif, nang menyalahi pendapat ini, li madzhabin aksar ulama fi suwarin, pada beberapa tempat. Nah, jadi khilafiah jua lah. Intinya nang mana maslahatnya haja sudah, kaya itu haja sudah. Al aslah fal aslah. Wa qad qala al-Fathul Mujzidi fal mu'tamad fil fatawa al-hukmu bihadza. Nang mu'tamadnya itu hukum dengan ini. Ini ngapa? Sah. Nah, sah. Masih takurihing dah. Wa lima dzakarna awwalan min nassi imamil madzhab alaihi wa dalil al-jali fi fatwal madzkurin, fa yajuzu tazwiju syarifah min arabi. Boleh menikahkan syarifah dengan lakiannya orang Arab. Biniku tuh syarifah. Hah? Kada bahaya. Dengan orang Arab maksudnya kada syarifah. Wal marji' ila dalil. Jadi jar pian Habib ka guru jar, bini syarifah, ada orang batakun mati. Habib jar. Anak bebini. Hai. Maqasidul lafzi ala niyatil lafiz. Asal jangan ayam itik, ayam habis itik habis salah. Wal marji' ila dalil, dan bermula marja'nya kepada dalil, wan nas jazm haula'il a'immah, fala nadhra ila man la yablughu darajatal madhkurin wa la yaltafitu ilaihi wa la ya'ba'u bihi, innamal qasdu al amalus salih, wallahu a'lam. Nah. Jadi bermula marja'nya itu mana tadi? Ke mana aku baca? Ila dalil, kepada dalil dan nas dan jazamnya mereka para imam-imam. Mengapa tadi? Boleh, sah. Nah, fala nadhra ila man la yablugh darajatal madhkurin. Ya Allah. Jangan ikam pedulikan gani ai fatwa-fatwa orang nang kada sampai kepada derajat-derajat yang disebutkan. Oh, nang fatwa-fatwa itu kan sudah al-mufti, fatwa mufti, syekh anu, syekh anu, sudah. Nah, apalagi nang bekisah di gardu orangnya. Wah, ada dangar aja kada boleh pang ya. Apa maginnya ai? Wala yultafat ilaih, jangan dipedulikan, jangan ditengok. Wala ya'ba, sama bih, wa innamal qasdu, nang kita maksud ini al amalus soleh, nang maslahnya aja. Nah, itu aja sudah, al aslah, al aslah, wallahu alam. Paham lah? Nah, kemudian al-qaidatul khamisah, al-hudud tasqutu bisyubuhat, had itu gugur lantaran ada syubhat. Nah, makanya, wallahu alam. Apabila ada perkara nang haram, perkara nang haram, perkara nang haram. Jadi perkara nang haram itu kita tuh diarahkan, idza ijtama'a dararani ay mafsadatani, yakni minal muharramat. Fa ukhidha minhuma al-akhaf. Maka diambil dari dua mudarat nang keharaman tadi nang paling ringan mudaratnya, Pak ya. Ringan. Apa kasusnya? Anggap kasus ini kam harus begini, harus begini. Kalau ini ijma ulama, ijma loh, empat mazhab, menghukumkan haram. Kalau ini hanya tiga mazhab aja. Ada semazhab membolehkan, ambil ini. Nah, kalau sudah ijma ulama itu mewajibkan, melanggarnya mewajibkan had. Kalau nang tiga ini kada wajib had, karena di situ ada khilaf satu mazhab. Makanya itu ada syubhat. Syubhat hukum tuh. Makanya di sini kada wajib had. Makanya al-hudud tasqutu bis syubhat. Tapi naudzubillah ya kala.